Manipur University Department of Physical Education and Sports Science Fit India Campaign Committee amasung Fit India Club na punna shinduna National Sports Day gi thouram pangthokhre MU gi campus tagi Kangla Gate Phaoba chatkadaba cycle rally ama chatkre thouram aduga mari lainana Manipur University gi Vice Chancellor Professor Naurem Lokendra na hai Manipur ase kumja English ngamapan marifu Phaobade cycle na maru oina thaunarami Yum khudingi cycle lainarami adubo urbanization gi safuna maram oiraga gari macha sizinabagi chang wangkhalakibane University asida cycle club Phaoba hangdoktuna campus manungda thodok thousand taunaba cycle kaya thumle adubo miyamna cycle sizinabagi chang yamna hanthana leide state asida laina makhal kaya aman nabagi chang wangkhalakliba asidagi kharadang oirabaso hantha hannaba hakchang fana sajal tawduna leibagi tangai fadaba lei maram aduna yariba makai aikhoina cycle sizinabagi hainabi thamsi haike Manipur University na cycle si tamsana sana ko mas same na ko mas nabi yana na kami cycle kaya ma ko no kongkat sida sum sin nadra gadi pura pachal hoya na ko na abai security ki abai issue si ki mas tackle tong na bai na ko na pura sin na bani ado pongai ba wakan lon urbanization ki si modernization ki westernization ki technology ki opo mula iba si ki mayam sin sida cycle si ka kung pabudi toy bidri aduna maram ko iduna Manipur si laina kaya ki ki capital lore Manipur si cancer ki capital ni hai re Manipur si blood pressure ki hypertension ki adagi sugar level ki problem maya ki koi laina si na Manipur si agak pa ki kilo ma tamne thouram aduda Olympian Mirabai Chanuna hai National Sports Day gi thouram ka mari lainana Manipur University na silibal cycle rally asida saruk yaba asid ngai fawbe nomagi pung amarom tamak kaithuklaga sanarabade hakchang fana thambada mateng oigani chang naina sajal tawba haiba sina mioibagi hakchang ngai na thamba ngapani mahak masasu sanaba haugalakpa matamda awaba kaya mayoknake handak pangthokhiba Olympic Games adudaso medal aman lawnaba wakhali khanki adubu ngamkhide sanaroi khudingmakna ninghanaba leitana asoiba leikrabaso makha chana lakadaba singda mai paknaba honaba changi hainasu magna makha chake